Rekamp Kids, Rekamp Kids. Hej dzieciaki rekampowe, bądźcie na czerwiec gotowe. Zaczynamy świętowanie, powiedz o tym tacie i mamie. Hej, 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 hej rodacy, zabierajcie dzieci z pracy. Do wierzchowie się spotkajmy, domki z klocków układajmy. Hej, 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 hej dzieciaki, bierzcie wszystkie zabawki w plecaki. Będzie wielki zabaw mix, zapraszamy na Rekamp Kids. Rekamp Kids! Kiedy?